Nino me 34 Doto. I kare meno, ludito dini gucokke ka piro lok me neko Yecu. Catan odonyo i cwiny Juda Lakariot, ngat acel i kin jo apararyo-ni. Jo-ni guribo tam me mako Yecu. Yecu oa i Jerucalem, ocito i wi got Jeituni ka lega. Wuleg wek pe wudony i atematema. Juda Lakariot odobo Yecu pi ciling 30 mamwa. Ka Yecu dong ongeyo ni cawa me tone pi bal pa dano duc dong cok, en olego. Wora, ka tye i mitini, kwany kikopo man woko ki bota. Pe pi mitina, ento mitini aye ocobbe i koma. Ci lamalaika onen bote kun miye teko. Ci kwok ocore i kome macalo remo ma ton cwer i ngom. Pingo wunino anina? Wua malo, wuleg ni pe wudony i atematema. Juda. In idobo wod pa dano ki noto leme? Rwot, watong ki lucwan. Pe kumano! Pingo wubino i koma ki tong ki olek calo an layak mo? Yam abedo i kinwu ka maleng i akalo pe wumaka. Dong man aye karewu me tic ki twero me col piny. Gwoke maber. Jo-ni gulanye kun gingale ni en Rwot pa Lujudaya. Man aye jo ma won kerwu. Wacciwa ngo mubitimme. In aye bilarowa, Rwoda? Bilarowa ada? Laco-ni bene onongo tye ki Yecu. Mego, pe bene angeye kulu. Anenogi kacel. Kara iloyo i wi. In ngat acel i kingi. An ku. Atye akalakala ni laco-ni bene larem Yecu, pien en bene Lagalilaya. Dira cen a! Pe angeyo ngo ma ma itye ka wacone-ni. Yecu oneno wang Petero, ci wi Petero opo i kom lok ma Rwot owacce, Tin ma peya tong gweno okok, ibikwera tyen adek. Apokapoka ango ma tye i kin Yecu ki Petero i kare me dic? Pingo Yecu onwoyo pi lok me lega ka dic tye?